Ja mensen, goedemorgen, goedemorgen, goedemorgen iedereen. Even mi du wan sani dya, even mi studeer se, èn dan mi kan screen tapu ala fasi pe un de. Ya brada nanga odi, brada sisa, brada sisa, odi, odi, odi. Goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen iedereen pe un de. Mi e bari un tide wan bigi odi tide ini a program Akomfo na wi sani. Vandaag, laat me even kijken als alles goed is, als alles goed gaat mensen. Dan wi e bari, mi e bari ala sma wan bigi odi kon ini a program Akomfo na wi sani tide tapu a sonde bakana disi. A sonde mamanten, a sonde brekten mensen. Mi e bari un alamala pe un de. De chat is waiting for new messages. Mi e luku even san e psa tapu a message board. Meki ala sani go bunbun. Taki ala sani e go switi. Mi e luku san e psa even mensen. Start, start streaming, stop streaming. Ya brada sisa. Mi e bari un dape wan bigi odi na nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, prove fu prove. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient, brada nanga sisa. Odi, odi, tide tapu a sonde bakana tide. Vandaag is 7 november. 7 november, tide na mi meisje verjaardag. A tan 15 jaar, Tersa Vient is vandaag 15 jaar geworden. En is de a nicht mi Gerda tapu wan bigi yari is de tide. Nanga ala lespeki, a no wan bigi yari, tapu wan yari is de, nanga ala lespeki nanga saka fasi. Dan hier ga ik direct, groet ik iedereen in Suriname. Pe un de, Saramacca, Coronie, Nickerie, Boven, Brokopondo, Kawna, Para. Ala den sma dape na baka, Para dape na Pasanderheid. Mi e bari un dape wan bigi odi tapu na sonde bakana disi, a sonde mamanten disi, a sonde brekten. Ala den sma dape na Frans Guyana, groet ik iedereen daar zo. Odi, odi, Veronica, Celine, odi, odi, en ala sma na Sranan, den wan dape na Wanica, Tukombar, Wanica, Kweklus, Rangu Pasi, Sunny Point, ala den pasi, Pam Buiten, Livorno, Kweklus, Hanaslus, ala den presi dape mi e bari un wan bigi odi, ala Tur Pasi, un dape, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Ala sma dape na in Europa, dape na Holland, België, ala den sma dape na in Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Utrecht, Zwolle, Hilversum, Lelystad. Un alamala dape mi e bari wan bigi kon na ini a program Akomfo na wi sani. En ala sma dape na Frankrijk dape. Brada Bayo, odi, odi, nanga brada dape, odi, odi. En Marigate dape, odi, odi. Nanga België dape, Orlando, Kathleen, Patrick. En Sisa Mels, odi, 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 ala den sma san mi no kari, dape na vader, moeder, ala sma mi bari odi. Tide wi o taki abra fodu mensen, fodu, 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 fodu. Un si den baka dape, un si den sneki. Ala sma so te so den frede den sneki. Ma brada sisa, bifo un go dati, mi wani feliciteer ala sma san abi den fiyari, so te tide na meisje mi fiyari, mi wani feliciteer en tide tu nanga bigi dei fu en tide. Nanga a nicht fu mi, nanga ala sma san abi a fiyari, mi e feliciteer un alamala, mi sabi un prodo, podo, ma nanga meisje mi dadelijk nanga den tata nanga den brada, wi o go wan presi, du wan sani even. Dan mi o gi en kado, ala so sani, ala so sani. En mi e feliciteer un alamala tu nanga dei. En so, den wan san siki, san de na oso, san de na at'oso, kon es'esi baka na un mindri wan. En den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleer un dyaso nanga un verlies. Lespeki na mama fu obia. A so, tide bari odi, odi tu mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan konfo fu unu san poti un tide fesi a radio, fesi a tv, fesi a telefoon. Mi e bari den wan bigi odi nanga lespeki nanga saka fanafu tyin te begi, mi e lespeki un alamala nanga soso grani grani. Mi e gi un alamala grani, a no trobi suma sortu konfo, mi e bari un wan bigi odi yoka, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Lespeki na mama fu obia. A so a de, brada nanga sisa. A so mi bari odi. Ik ben iemand anders, Gino Vient, obiaman Gino Vient, Titi na obia nen, Kantasi obia, nanga den baka fu en, na leki fa mi taki. Mi obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, prove fu prove. Dati na mi, lespeki grani nanga saka fasi. So, brada, leki fa un sabi konfo na wi, wi na konfo, wi na yoka, yoka na wi. Sonten, sonten a de, sonten dati un alamala e lon bruya. Wi e lon bruya bika sonten te san miti unu wi e lon bruya. Ma mi o taigi wan sani ya tide, brada nanga sisa. Te san miti yu, no lon. No lon, no lon, no lon. No feti, no dyompo, winsi san a taigi taki den o kiri, winsi san a taigi den o broko yu ede, winsi san a, winsi sortu konfo kon taigi taki den o broko yu ede, den o du disi nanga yu. No lon, no lon, no frede. Bika efu a mus kiri yu, a o kiri yu, a no taigi yu, a o kiri yu. Den wan san e taki den o kiri yu, den no o kiri yu. No, no. No, no, no. Srefsrefi. Daarom un mus sabi, no lon hesi, waka srafi. Taki nanga yusrefi. Daarom mi e taigi un taki, brada sisa, taki nanga yusrefi na moro bigi sani. Fosi lon. Sidon taki nanga yusrefi, omdat san, brada sisa, mi wani taigi un tide taki. Sonten te bruya miti unu. Sonten te sani e miti unu. Dan na hesi hesi un wani lon. Ma un de voorzichtig. Un mus de voorzichtig, omdat san ede, efu yu no e kruderi nanga yusrefi bun na fasi. Na leki te yu o go bai wan oso, leki te yu o go bai wan wagi, leki te yu o go bai wan su, umasma, dan wi o luku a su, wi o luku a su go kon, wi o libi a su, wi o go a wan presi, wi o kon baka luku a su. Dan te yu ati sari, dan yu taki, oké, mi o bai a su. Ma te yu ati no sidon, yu no o bai a su. A leki so te konfo e trobi yu, a so yu abi fu kruderi nanga yusrefi. Un si en? A so yu abi fu kruderi nanga yusrefi, bika efu yu no du dati, dan san o psa? Te yu du, dan later baka yu si taki yu du fu soso. Yu no du fu a bun. A dido dido san mi wani taigi unu, sisa, brada, taki unu leki libisama, leki konfo, leki yorka, un mus abi na sani disi taki, iniwan sani san yu waka go du, yu abi fu luku bun, yu abi fu go denki bun. A no trobi san e lai baka. Bika efu wan konfo yu de, yu e kisi boskopu, yu go a wan presi, dan wan sneki e lai baka. Of wan manengre e lai baka. Of wan tigri e lon na yu baka. San yu abi fu du? Yu abi fu luku sanede a, yu abi fu drai luku, stop luku. Sanede a tigri e lon na baka? Sanede a sneki e lon baka? San a sneki wani, san a tigri wani, san a manengre disi e wani? Ma efu yu lon, yu no sabi noiti. Noiti yu o sabi san e pasa. A dido dido san mi wani taigi unu, taki sonten, sonten a de taki efu sani e lai baka, no lon. Efu sani de taki den o kiri, no frede. Krutu. Ferstan, brada sisa? Wan sisa aksi mi a tori disi fu taki, mi o go over en even. A aksi mi efu mi man taki abra te sani e trobi yu, dan yu e go na famiri, èn dan famiri no wani abi poti yesi. Dati na wan sani san e psa furu. San na a problema disi? Dan a sisa aksi mi san yu musu du. Ma sisa kon taigi mi san a e du kaba. Luku, efu sani e bari e koko, yu go a famiri, taigi famiri luku disi e pasa, disi e pasa. Of sani e kon e gi boskopu fu a famiri, yu e taigi famiri, fu a famiri no wani yere. San yu abi fu du, si brada nanga sisa? Efu yu abi boskopu gi famiri, èn famiri no e taki nanga yu, no wani yere yu, dan yu mus stop. Yu mus stop gi famiri boskopu. Yu mus stop, omdat san ede, efu yu no stop, a soso yu e lasi yu ten. San yu musu du, yu abi fu kon luku suma, sortu konfo e tyari boskopu gi mi. Kon sabi suma na yu. Kon sabi san e meki yu si ala den sani disi. Dan yusrefi tapu, bika a sani disi, a komunikasi tussen yu nanga yusrefi na a moro bigi sani. A dido dido taki yu leki libisama, yu mus kon sabi yusrefi. Yu mus kon leri taki, kon fende uit taki, ei, na so. Bika te konfo e waka kon na yu, a konfo e poti ini yu koko, e tyari kon, e taki, e kon taki a yesi. Sonten a firi e kon. Sonten yu e go a presi ini a dungru. Te yu si den sani disi, dan yu now mus teki yu krabasi. Yu sabi a krabasi na wan bigi sani. Wi e meki spotu. Teki yu krabasi, kruderi nanga yusrefi na fasi. Te yu du dati, brada nanga sisa, mi o taigi yu wan sani. Taki, efu yu waka na a pasi san Nana Tata wani san yu musu waka, yu o waka. Efu yu waka omeni ten, omeni ten, yu o waka. A dido dido san yu abi fu du, te yu e kisi boskopu, dan yu e tyari en go gi famiri, èn famiri e yagi gwe, a fasi fa den yagi go, den altijd lobi taki suma na yu, san yu sabi. Yu e prei obiasama. A no obiasama yu e prei. Bika a no yu. Na konfo san e tyari en kon. Èn te yu e si yu go, yu e go, yu e go, yu e go, kon noti no e kon. Te yu e si te yu taki yu sneki e lon baka, sneki e suku tyokro mi a mi neki. A sneki e sori ensrefi, ala sortu sani. A e sori fa a man no kiri en. A e sori fa den koti en, e koti en neki. A e sori fa den naki en nanga tiki. A e sori mi taki un mus gi wan poku. A e sori taki un mus tyari mi go beri. Wi e gi a famiri a boskopu, famiri no e du noti. San yu abi fu du leki libisama? Yu abi fu puru yusrefi ini na fuka san a famiri sidon. Èn a fasi fa yu e du dati, brada sisa, na so. Dan mi o gi unu, wi o go direct tapu a fodu tori. Brada sisa, fodu, yu abi fodu san de ini a famiri. Ini wan famiri abi fodu. Bika ini presi pe yu e waka, wan fodu de. Bika un mus sabi taki wi leki libisama, leki konfo, leki yorka, wi e waka tapu a fodu. A doti. A fodu na wan gowinti. Dan yu mus sabi na konfo disi, yu musu teri en na ala fasi. Èn efu yu e morsi en presi, o kon sori ensrefi. A kan sori ensrefi ini ala sortu fasi. Ala sortu fasi. Un sabi taki a fodu konfo e waka tapu wan dagwe sneki. Dan yu leki libisama, te yu si wan dagwe, ma a no ala dagwe. No. Bika son sma prakseri ala dagwe wan konfo de. No. Dan yu kan taki ala fa den kari en, ala tigri san yu si, na wan dyaini. No. No, no. No, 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 no. Ala fowru, raka fowru san yu si, a wan opete. No. Ala posu bon san yu si, wan konfo de ne. No. A bon abi wan yeye, abi wan konfo na ensrefi. Ma no taki wan konfo san e bari tapu libisama, hanka na ini wan bon. A so yu mus sabi taki a no ala dagwe sneki san yu si na wan konfo. A dido dido, efu yu no sabi, a betri libi en. Betri no kiri en, betri no naki en, betri libi en fa a de. Omdat sanede yu no sabi, san yu no sabi, èn efu a dagwe, a sneki no e trobi, sanede yu o go kiri en? Efu a sneki no wan beti yu, sanede yu o go kiri en? Efu a wan beti yu, a wan tra sani. Ma efu a no wan beti yu, yu mus libi en. Bika efu yu kiri en, san yu o du nanga en? Yu o trowe a liba. Of yu o trowe en, of san yu o du nanga en? Moro furu libisma no e beri, den libi a sneki, den kiri en so, den libi a so. Èn dido dido den abi na kiri fodu. A dape a kiri fodu e kmopo. Bika san yu sa, sonten a e pasa te nanga dei tide, dan sama e kari fodu wan kunu. Wan kunu den e kari en. Ma a no wan kunu. No, no. Efu yu oso, fa yu abi oso dape tu, brada sisa, yu e tan ini oso, yu e tan ini wan appartement pe yu e tan. Dan den sma kon, dan den man broko a bulldozer a oso, no taigi noti noti, den man broko en. Yu no du neks neks. Yu ben pai yu yuru, yu ben du ala sani, ma den man kon, den man broko en. Den man poti yu straatloos. Yu tron homeless, den man e taki en. Zwerver, yu no abi presi fu go tan. Dan a fodu disi de, dan yu granma, yu granpa of suma, of suma kon, of yusrefi, yu si a dagwe ondro a oso, yu hari en nanga hark, yu naki en bam bam, yu kiri en. Sonten yu no kiri en helemaal, yu meki a dede half dood, wi e taki. A no dede, dan yu teki en, dan yu trowe en go a strati, moro furu den man e teki a sneki, trowe en go a strati, trowe en ini a gotro. A dei san yu kiri en, a dei san a sma kiri en, a sma dati kan de a siki heri neti. Dan den famiri fu en kon, pardon mensen. Dan den famiri fu en kon now. Dan den wasi en pikinso. Ma densrefi no sabi san pasa nanga a man now, bika a man of a uma no taki san a du. So te wan heri famiri e go naki a fodu, a e kiri en, naki en a tiki. Bika den prisi den feni densrefi geweldig. Dan sonten na a fodu disi e waka. A e waka, a e waka, a e krei. Sonten a e lai baka baka a famiri na ini den boskopu. Sneki e lai den baka. Sonten bigi sneki, sneki e suku swari den. Sonten den si a sneki swari den opo. Dan sonten san e psa nanga a famiri disi. Ini a famiri, dan heri famiri, na goro disi fu a famiri disi. Dan yu abi a heri famiri, dan abi lasi fu baka-ati. Dan abi lasi fu ede-ati. Dan abi lasi fu den futu. Dan abi lasi fu den bere. Dan abi lasi fu den ai. Bika sonten den naki a broko en ede so, dan na den ai fu en pusu kon na doro. Dan sonten na a famiri disi yu abi sama san e go breni. Yu ferstan? Of sonten den no man si bun. Yu ferstan? Dan ala den sani disi, den kenmerken disi fu a fodu disi de. Want mi o taigi un wan sani dyaso. Wan fodu, wan papa gado, wan mama gado, mama fu doti, tata fu doti. Te den e strafu, den no e strafu taki den o kon plei plei, no, den strafu hebi. Èn den no abi genade. Nono. Efu yu ede kiri en nanga tiki, naki en baka, gi yu leki libisama. Ala den skin-ati dati yu e feni. Ala den skin-ati dati yu o firi. Sonten yu baka e ati so, dan a e bron leki faya na yu baka. A no grap, yo, a no spot, a no a gesture mi e gi dyaso. Nono. Yu baka e gi mankeri zodanig, mensen, dati yu no sabi pe yu mus tan. Yu no sabi pe yu mus tan, want yu baka e gi, sonten yu futu. Son fu yu futu no man, yu no man beweeg yu futu. Yu no man beweeg a futu fu yu. Yu opo te mamanten, yu no man waka, yu futu fasi. Son mamanten yu opo, yu no man blo, yu blo tapu. Sonten a famiri, yu abi trawan poti a bedi. Verlam den. A dati na a wroko fu a fodu. Ma dan wi o taki taki a mudu. Taki a mi, dan wi o taki taki a, ma sanede a konfo disi ogri so? Sanede a konfo e du so, sanede a no man taki? A man no kan, luku, brada sisa, mi o taigi wan sani, wan fodu. Iniwan konfo, bifo den strafu yu, na leki a bakru. A yorka no e prei yere, a yorka kon kiri direct. A yorka no e kon prei kon taigi kon warskow yu, no. A fodu disi e kon tyari boskopu kon gi a famiri. A no taki a e go na wan nomo. Pe a hanka, a sama dati moro furu e firi a ati fu en, a skin-ati. Ma ini a heri bere, den alamala e kisi boskopu. Den alamala. No wan fu den no kan taki ik heb geen last. No, den lei. Den lei. Den no wani taki. Den e frede. Ma yu go na alamala, yu go sori den. Sonten a Aisa srefi e tyari boskopu gi den. Taki luku no. A sani san un mus du, un no prei nanga a sani disi yere. Want a Aisa altijd e kon toch. Aisa altijd, luku efu a kiri fodu de. Aisa altijd e kon. A sama san Aisa e bari e koko, e tyari boskopu kon. A e tyari boskopu gi en asi. A taki luku no sisa, a luku brada. Wan sani de ini a bere disi, wi abi fu luku a sani disi bunbun. Bika efu un no luku en, sani no pasa. Bika bifo sani kan pasa, den konfo e kon warskow. Ma wi libisama toch, san mi e taki altijd, brada nanga sisa. Unu, un lesi. Unu lobi, unu, kon mi taki so, unu abi ten. Un abi ten. Ma a ten san un abi, na a fodu no abi a ten dati. Bika a fodu e kon bari omen ten kaba, e taki anga en, e taki anga en, e taki anga en. Ma te a taki anga yu so, boi, a o tu fa a nana. A e kon begi yu tu, a mi yakutu. Sonten a fodu e kon begi unu. A no sonten. A e kon begi taki baa, un kunu. Un kon yepi mi, un meki mi oso gi mi. Un teki wan pranga, un teki wan spikri, un teki wan hambla. Un naki wan oso gi mi. A dati wan mi e aksi unu. Un ferstan, meki mi oso baka. Ma yu sabi wan sani fu libisama, a manipulasi san de tapu a heri grontapu disi tide. Yu abi furu sma e taki takru abra konfo, kiri fodu, yorka, bakru, trawan e taki abra apuku san den no sabi, trawan e taki abra kromanti san den no sabi, ala sortu sani, ala sortu law. Èn trawan wani wasi puru, wasi zomaar omen watra. Dan yu, èn aksi omen somoni, dan yu now sabi a problema disi, a famiri sabi a problema. No abi moni srefsrefi. No, no. Den no abi. Dan den aksi densrefi fa mi mus go du a tori disi. Dan mi o taigi un wan sani fa yu kan du a tori disi, sisa, brada. Èn dati na wan problema san wi leki libisama no sabi. Taki wi libisama abi so furu makti, famiri, abi brada nanga sisa, omu, tanta, mama, papa, granmama, ala sani. Abi so furu san den kan du densrefi bifo den go na wan obiasama. Na bondru. Na bondru san wi e frede, na bondru san un no wani. Èn dati no bun. Bika un mus sabi wan sani taki brada nanga sisa, te wi e bondru makandra, te wi e kulturu makandra, te wi e hanka makandra, dan ala sani un kan du. A no trobi, a no trobi sortu ogri de. Ma na bribi san wi mus abi tapu a nana tata. Na bribi san un mus abi tapu unsrefi. Want un sabi wan sani, konfo a no wan kulturu, konfo a no wan sani san mi e taki taki na disi dati. No, no. Konfo na yu, konfo na unu alamala. Dan efu wan kiri fodu de, dan un makandra, un bondru kon, dan un kon luku pe na a konfo disi hanka. Dan un kari en kon, teki wan krabasi, teki tyinso pemba. Teki osada. Dan yu sidon, dan yu kari en kon. Dan yusrefi o si srefi taki a o waka kon. Bika efu a kan kon na ini yu sribi èn sori yu san e pasa. Dan un no denki, un kan denki se taki a no o kon na lontu, te a sabi taki wi o opo, te a sabi taki a famiri o kon na makandra. No, no, a o waka kon. A o waka kon. Bika a sabi en oso o seti na a fasi. A o sabi taki a famiri disi o du san den musu du. A o sabi taki a famiri disi waka kon fu kon aksi pardon. San pasa ini a bifo of ini a ten. Dan dido dido, un no mus frede. Un no mus lon. No, no. Bika sanede yu e lon? Yu o lon tide, yu o lon tamara, yu o lon baka wan yari. San o pasa baka yari, baka dei, baka wiki, baka mun? Yu denki a o gwe? No, no, no e gwe no wan presi. Konfo no e go no wan presi. Na wi libisama e go a sabana, a pisi e go a sabana, ma a yorka de. Na wi o meki taki den pikin fu un san e kon a bakasei o bari. Bika wi san de tide no e opo go du san un mus du gi a fodu. Wi san de tide, wi no e denki. Wi san de tide, wi e du sani san no abi fu musu du. Dan wi e aksi unsrefi, sanede koloku no e waka kon miti mi? Sanede disi no e pasa nanga mi? Sanede soso koloku, onkoloku e pasa ini a famiri disi? Sanede ala a heri famiri disi e bari fu disi, bari fu dati? Ma un go luku san na problema? No, no. No, no. Ma san wi e luku, taki na buurvrouw wisi mi. Na disi wisi a famiri. Na dati wisi, na brada disi du disi. No, no. Un no kan du dati toch, brada. Un no kan waka a fasi disi. Èn dati na wan sani taki wi leki libisama altijd wi e haka, wi e fasi, wi e fasi bika un no e denki. Kon mi poti en so, brada nanga sisa. Luku, mi o taigi un wan sani dya, brada nanga sisa, un mus sabi disi. Un mus luku bun. Efu yu abi feifi famiri, feifi brada nanga sisa, dan wan fu unu wani du wan sani. Ala den, un alamala kon na makandra. Kon un taki a wan brada abi 5000 fanowdu. A no abi go a bangi. No, no. A kan kon na den trawan taki luku, brada nanga sisa, mi wani du sani, un kan leni mi a moni. No! No, mi no abi moni. Na leki so te a kon kon fu du na a kiri fodu. Ha! No, mi no man du disi. Mi no du, mi no du mi. Sanede no, boi? Hebzucht bigi, bigi ai. Hebzucht denki ensrefi. Ma den no prakseri, den no e denki taki, ei, a sani san mi o du, mi o feni bun, den pikin fu mi san e kon o feni bun, den granpikin fu mi o waka bun na fasi. No, den no e denki. Den denki no, no, mi no e gi no ex. Mi skin no e bron mi, disi no e psa nanga mi. Ma sonten, sonten den lei gevaarlijk. Ma den no e go denki go nanga fesi. No, no. Den no e denki go nanga fesi, den denki no, no, no de. Èn dati na wan problema. Furu sma e denki now, den no e denki san o kon, san musu kon ete. Èn dati na wan sani san wi libisma altijd de, den wan san sabi, den bigi sama fu den san bai pranasi bifo, den sabi san den ben du. Den bai pranasi bika san miti den ini a katibo, san pasa nanga den, den no ben abi oso, den no abi tanpe. Den bai bika den taki taki, te mi no de moro, den pikin fu mi no mus libi so. Te mi no de moro, den pikin mus abi wan presi pe den kan tan. Den no abi fu tan a strati. Èn den leri den pikin tu taki te un musu kon makandra, na a famiri mus bondru kon. Brada nanga sisa, neef nanga neef, omu nanga monu, tanta nanga tanta musu man kon. Èn suma un kan yepi, un yepi. Na so a de te wan kiri fodu de, un alamala musu moksi kon na makandra èn kon sidon taki krutu. Un no musu lon. A no soso fu a fodu. Iniwan sani a famiri man fu wan. A no taki te wan sama kon, a sma e prei obiasama. No. A no taki te a sma e kon taki, a sma sabi, e prei sabi taki sama. No. Un musu arki ala yesi, a no trobi fa a pasa, fa a libisama pikin. A no trobi fa a 5, 6, 7 yari pikin e taki, un musu arki. Bika sonten, sonten a no yu e taki. Èn dati na wan sani san den sama bifo abi. Èn wi san e kon now, sonten wi e teki sani san den sama bifo ben abi. Ya, na so mi p'pa ben de, na so mi granmama ben de. Den ben fon mi, den ben du disi nanga dati. Mi o du a sani nanga mi pikin. No, no! No, no! Yu abi fu go denki. Yu abi fu go denki. Yu abi fu go denki bun, bika yu mus sabi sanede den ben du dati. Yu abi fu go denki san na ben de a fasi san den ben du dati di yu ben gro kon. Sanede yu m'ma ben du dati, sanede yu p'pa ben du dati. A no bika den du dati, dati yu mus go du nanga dati nanga yu pikin, no. No, no. A no bika dati yu papa, yu granmama, suma ini a bere fu yu kiri wan fodu, dan yu mus go kiri wan fodu, yu e kiri wan sneki, wan fodu, wan dagwe sneki, te yu si en kiri en, bika yu p'pa, yu granpapa, suma fu yu kiri en, dan yu kiri en tu bika yu kari en kunu of yu fa den kari en. No, no. Srefsrefi. No, no. A dido dido san mi wani taigi un, brada sisa. Un musu kon bondru srefi. Un musu bondru srefi, bika efu yu no bondru srefi, sonten, sonten famiri de so, so tranga yesi, so negativiteit de ini den, so manipulatie de ini den, den no man du noti. Ma den wan san wani waka kon, un brasa den hori. Suma no wani waka kon, libi den o. Ma altijd san yu abi fu du, lespeki Nana Tata. Èn lespeki den konfo fu den san no wani waka kon. Bika te yu go lespeki den konfo fu den, efu den no wani waka kon, yu abi fu libi den. Ma yu sabi yu gi yu wroko. Yu sabi yu taki san yu abi fu taki. Bika te a yepi o waka kon, te sani musu du, brada nanga sisa. Sonten den no de ape, ma sonten den konfo fu den waka kon, ma skin den libi de ape. Hei, un mus sabi a sani dati. Un mus sabi a sani san mi taki so no. A dido dido mi e taki disi. Lespeki na mama fu obia. Solanga yu go lespeki wan libisama, efu a libisama no doro, no hati yusrefi. Efu a meti no doro, a skin no doro, no hati yusrefi. Ma den konfo waka, o waka kon. Want un sabi leki fa mi leri unu, brada nanga sisa, taki sonten a buba de dyaso, ma den konfo de ala sei. Den konfo e gwe. Dan un mus sabi disi taki, un mus altijd un mus abi lespeki. Un mus altijd un musu sabi taki, no afrontu no wan sama. No afrontu wan konfo. Go nanga lespeki. Dan yusrefi o waka si. A dido dido sonten te un e du sani. Te un e du konfo fu yu skin. Altijd no fergiti. Kari den pranasi fu yu, fu mama sei, papa sei. Kari den wan san ben go bifo, san ben de bifo, bifo. Want un no mus prakseri taki na te un e si, na dati. Ma san un no e si, san waka kon kon snapu nanga yu. A ten san yu o waka go trowe watra kande tapu yu ede. A ten san yu o sidon begi. A ten san yu o begi aksi a fodu taki baa o. Mama fu doti, tata fu doti. Baa fodu luku so. Mi e aksi pardon gi den wan san afrontu yu. Den wan san naki yu, kiri yu. Mi e aksi pardon. Ma mi e begi den alamala. Te den wan san go a sabana fu mama sei, te fu papa sei. Den ala pranasi, Bose, Overtoom, Berlijn, ala den kondre pe yu kmopo, yu e kari. Ala den konfo, ala den obia, ala den yorka, den profe, yu mus kari, yu mus teri den. Taki meki den kon snapu, bika disi e pasa. Ma sonten famiri no wani waka kon. Ma na mi snapu, a mi e sidon, a mi e si. A mi e firi, e kon sori mi ala sani. Un kon sori mi san mi abi fu du. Dan yu o si srefi taki o waka kon, o kon sori san yu abi fu du. Den o kon na yu, den o kon sori san yu abi fu du. Fa yu mus waka pasi. Bika sonten libisma e taigi sma taki a fodu wroko a wan bigi wroko, a wan bigi disi, dati, dati. Nono. Na den meki en so. Na den wani meki a go so. Ma no wan bigi sani. No wan konfo sani a bigi. No wan. Solanga yu èn den wan san ben de bifo no kiri libisama. Solanga den no malengri sama, dan no wan bigi sani. Èn winsi fa, na fasi fa wi leki libisama e waka go miti san un mu go miti fu du. Na fasi fa wi, pardon, leki libisama, leki konfo, leki yorka, e waka go miti na fodu. Èn dan mi o taigi un wan sani, brada sisa, un mu sabi disi taki iniwan problema abi en lusu. A no trobi fa a ogri, a no trobi fa a fodu ogri kaba. Bika sonten a fodu e tyari den go a sabana. Bika saide a e du dati? Bika sonten, sonten te i si dati e pasa, a fodu e tyari den go a sabana, a fodu e teki pikin na bere. Te i si a sani dati e pasa, dati betekent den sama dati, a famiri, afrontu a fodu te, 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 te. Trawan taki mofo, trawan du disi, trawan go a obiaman, obiaman du disi, trawan go kiri sama sonten, sonten fu noti. Bika den e prakseri na buurvrouw gi den of disi du den. Dan i si a takru ati fu libisama. En presi den luku san e pasa ini a bere fu den. En presi den luku na ini den oso, ini a famiri oso, san e pasa. Nono. Den no e du dati. San den e du? Den e luku tra sani. Den feni na wan konfo san de ini a famiri, wan obia san de ini a famiri. Pardon mensen. Dringi wan pikin wan. I sabi wan sani, brada nanga sisa, san mi o taigi unu. Taki wi leki libisama, te sani e psa ini a famiri, dan wi e bari taki a wan kunu. A no kunu. Nono. Efu na kunu, dati betekent na yu famiri meki a kunu. A no taki a kunu waka kon na un meki en. Want sonten, sonten fu no ben naki, i no fu ben naki en, fu no ben sutu nanga owru, kapu nanga owru of sutu nanga wan gon. A no ben kon na unu. Efu ben libi en so fa a de, fa a ben don na oso, of fa a ben de na grasi, e sribi, of ini a bon e sribi. Bika moro furu, te i si wan dagwe, san i du? Wi alamala, brada nanga sisa, mi sabi sonten so te un si dagwe sneki. San den e du moro furu? Den e sribi. Den e sribi. Zelden i si wan e kroipi. Ma moro furu den e sidon rustig. Teki waran. Den e sribi. A den tra sneki e lon, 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 lon. Ma a dagwe sneki, moro furu, te i si a e kroipi na, noiti i si wan dagwe e lon, lon. No. A te srafi e teki en ten. Dan efu yu famiri go trobi na papa gado disi, na mama gado disi, dan a de a unu. Dan a no de na no wan sama. A no de taki a wan kunu. Leki fa den e taki, leki fa den e kari en. No. Ala sonten den man e taki den wasi en. Of den o puru yu ini a bere. Brada, sisa, mi o taigi un wan sani ya. So un mus sabi, trutru. Un mus sabi taki, dagwe, un mus sabi wan sani, dagwe sneki, a kiri fodu, yu no kan wasi puru ini a bere. Yu no kan wasi no wan, yu no kan puru yusrefi ini wan bere. Yu no kan, efu yu a watson, yu no kan wasi, yu no kan taki mi o puru mi ini a watson. Fa? Yu p'pa na watson, yu m'ma na watson kande. Fa? Yu granm'ma na watson. Fa yu o puru yusrefi ini a bere? A kiri mus kiri yusrefi. A winsi yu kiri yusrefi, yu no e gwe. Dan na soso law yu o du. Daarom di den sama taigi yu taki den o wasi yu puru ini wan bere, yu kan taigi, yu kan waka gwe. Yu kan waka gwe bika na soso law. Wasi puru, yu kan taigi taki, yu kan sabi taki a sani dati, a sani na wan sani san no e pasa. No e pasa. Ai, wi o puru yu iti bika a fodu no kon trobi. No, no. A dape na a fodu e kisi atibron. Dape kande so drai kande leti tapu pe yu o wasi taki yu o wasi prati naki, yu fadon doti, yu no opo. Yu no opo moro. Yu no opo. Want yu sabi, dan mi o taigi yu wan sani ya. Yu sabi srefi, ini yusrefi, yu snapu fesi a tobo. Dan a obia sama disi e taki o wasi yu prati bika a fodu disi de na bere, dan yu o wasi puru, dan a fodu no de trobi moro. Yu sabi ini yusrefi, yu o kisi a firi, yu o kisi a boskopu. No du. Èn dan efu yu du, sani na yu e presi, a no so? Na yu e presi, dan te na a fodu disi kon, dan naki yu fadon na doti. Yu heri sei kon ferlam. Suma suku. Dan wi e bari taki konfo no bun. Dan wi e bari taki mi e go a kerki. Hei! Mi o taigi wan sani dyaso, brada nanga sisa. Na kerki sani no e moksi nanga konfo. Bika a konfo na yu. Dan fa yu kan go meki wan buku. Teki wan buku. Dan yu taki a buku disi mi o bribi ini en. San yu taki ini en, bika na buku disi na power, power. No. A power, a makti de na yu. A no a buku. A no a buku na makti. A buku na wan buku san wi libisama skrifi. Ma na makti san Nana Tata gi wi libisama. Dati na a makti. Dan dido, dido, efu yu wani lon go a kerki. Efu yu wani trowe ala den fodu san, ala den sani fa yu abi na strati, yu wani trowe go, yu wani go beri den, yu wani trowe a liba, yu wani go gi priester, yu gowtu sani, ala den sani fu yu. Go gi en. Un go pandi den, dan un teki a moni, dan un bai wan wagi. Of bai diri su fu 100 zoveel, of bai wan yasi fu, ala sortu sani e du nanga a moni fu yu. Dan yu e tan a dei, yu e kele te yu e go a kerki, yu e bari ini a kerki, yu e lolo a doti leki law. Leki sneki yu e lolo ini a kerki a gron. San yu du? Yu du wan sani? Yu du wan sani? No, no. Yu du wan sani, ya. Yu du wan sani gi yusrefi. A dati yu du. Yu fuka yusrefi. Yu meki ogri gi yusrefi. Bika san de na ini yu, yu no kan puru. No, no. Te yu wasi, kande sonten a man of a uma, obia sama e trowe watra, a soso maka yu e firi, e suti a yu skin. Soso maka e sutu a yu skin, san e pasa nanga yu? Yu taigi a obiaman, a obia taki ai, a bun. A maka na fu e puru, soso lei e taigi. Soso lei e taigi yu. Bika te yu e wasi, yu no e firi no wan betibeti tu. Yu no e firi sani e sutu yu tu nanga watra tu. Dati sanede te a meki wan watra gi yu, taki a e puru yu uit a bere. Bika a kiri fodu. Dan yu skin e bigin sutu, leki maka, leki spikri e sutu yu skin. Yu ondro futu e sutu leki faya. A dan mi wani taigi un sani, mi wani taigi un brada nanga sisa wan sani dya. Un mu sabi taki te a e kon tapu kiri fodu, a wan bigi sani. San unu no meki spotu. Te a e kon tapu gewoon fodu, a no kiri fodu, a wan gewoon sani tu. Bika leki fa mi taki a bifo, ini bere, ini pranasi, ini dyari sonten, wan konfo e waka dape. Sonten yu abi a leba, sonten yu abi a bakru. Dati ini en presi e waka dape. Dan yu, leki libisama, yu mus sabi, efu yu sabi taki, ei, na tapu a dyari fu mi dape, na bakasei dape, wan leba de. Te yu yere en tu, dan yu mus arki en. Yu sabi taki, ei, mi e si wan sneki altijd e sisa dyaso. E waka kruis. A no altijd. Kande dri fo mun yu e si en kruis e sisa. Yu mus taigi yu pikin. Yu mus taigi ala sma tapu a dyari. Te yu si wan sneki tapu a dyari, no kiri en. No teki tiki naki en. Omdat sanede, dati e taigi yu kba taki, na sneki san yu e si dape, wan konfo e waka na en tapu. Sonten wan leki gwana srefi, a gruwan, wan pikinwan. Sonten den ten disi, mi no sabi efu yu e si den ten. A son prasi. Wan pikin leki gwana. A wan konfo. No kiri en, no lon na en baka, libi en. Te a de so, te a e luku yu gewoon. Sonten so yu luku en so, sonten te yu drai baka, yu kon baka, yu go luku, a no dape moro. Sonten a dagu en srefi, a Papa Gado, sonten yu si en ini a bon. A baka na yu si en, mamanten te yu opo a no dape moro. Te yu kon baka later, yu si en baka. Libi en. Taigi den sma taki luku, sonten yu e si wan dagu dape, no naki en, libi en. En no e trobi no wan sma. Ma yu sabi son sma ede weri. Omdat son sma tu, son libisma, brada nanga sisa, den abi so sani ini den ede, taki den wani du san den wani du. A no trobi. Son den taki mi no e frede noti. A sani a no e go fu frede. A sani a no taki yu e frede. Ma a sani e kon taki, sanede yu o teki ston, yu o teki tiki naki, suku naki a, of yu o teki wan owru, of yu o teki wan gon, san yu teki, yu o naki a meti. Sanede yu dati? San yu o go nyan en? Angri e kiri yu? No. Dan san e kon ini yu ede taki yu wani du so wan sani? Dati na negativiteit fu a yorka fu yu. Dati, ma yere no. Un mus sabi taki yu abi a negatief, yu abi a positief. Un mus sabi taki a positief e taigi taki no du. No du. Brada nanga sisa. Te yu tranga yesi. Te yu e si libisma de a lontu sonten, dan yu o plei geweldig. Èn na geweldigheid o poti yu ini trobi. Ma te yu mus plei geweldig, yu no plei geweldig. Te na a fodu e waka kon now, A e taki gi mi mi oso baka. Of go tyari mi beri, go beri mi. Un go beri mi. Son leisi a e begi den, leki fa mi taki abi, a e begi kaka un go beri mi sote. Un tyari mi go na sabana. No, mi no tyari yu go na sabana. Bika a no mi kiri yu. A no mi go du so. Meki a sma san a du go du. Èn sonten, sonten, yere no. A e kon tu taki sonten na a famiri du afu fu a wroko kaba. Ma sonten, sonten wan sani kon sa taki a wroko no go doro. Dan a fodu disi o waka kon te taki luku no. Un mus gi wan prei. Of sonten, sonten te a wroko du kaba. Ma kande den sama meki mofo nanga fodu disi taki luku. Sonten, sonten wi abi fu naki wan poku gi mi. Of sonten a taki wi abi fu naki wan kondre poku. Ma sonten, te a sani dati de, dan yu e yere son sma, den no sabi, dan den o taki a wan kiri fodu go du so, du so. No. Want te yu go onderzoek, dan yu o si taki a famiri du wan pisi kaba. Dan yu no abi fu du no wan beri, no wan seibi neti, no. A fu gi wan prei. Ma te yu o gi wan prei, arki bun brada sisa, yu no mus go para, un no mus gi soso wan fodu prei. Noiti. Noiti prei gi wan konfo, gi wan konfo. Noiti du en. A no trobi suma sortu konfo nen, noiti. A dido, dido mi e taki brada nanga sisa, altijd un mus sabi wan sani. A communicatie tussen yu nanga yusrefi a wan bigi sani. Wan ini kon taki a papa Gado taki un prei gi en. No, yu taki ayo, wi o prei. Ma wi o prei kande wan yuru. Soso yu poku, èn baka dati wi o prei ala kondre, bika un no kan trowe den trawan. Den wan san ben de, den wan san de. Èn un sabi, konfo no e dansi 7 yuru langa, no e dansi 3 yuru langa, no e dansi 4 yuru langa, noiti. No, no, no. Yu denki a konfo no weri, yu denki a sifi no weri. Constant a sen bla, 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 bla. No. Luku, mi o taigi un wan sani, brada sisa. Un sabi konfo, arki bun no. Konfo, te den e waka kon, na fu kon prisiri wan pisi nomo, wan pikin pisi, kon bari odi, kon sori taki den de, tu dri poku. Den gwe. A dido dido, yu altijd mus sabi, te yu e naki gi a fodu, a kiri fodu, naki gi den trawan tu. Naki gi den fodu san ben de bifo na a kiri fodu disi. Naki gi den ingi, den kromanti, den apuku, den alamala san de na den pranasi, naki gi den. Go teri den wan san ben de bifo, bifo, den yorka. Prei yorka tu. Prei bakru tu. Bika un teri den. Bika den de. No meki no wan sma taigi yu taki bakru no de. Un yere tok. No meki sma taigi yu taki bakru no de. No meki no taigi yu taki yorka no de. Bika efu yorka no de, yu no ben de tu tok. Yorka, yorka, un na yorka. Den wan san ben de bifo. Den tron yorka tok. Den ben de yorka. Den de yorka ete. Dan yu abi fu naki gi den. Sonten wan lon kon, sonten tu, wantu wan lon kon. A dido dido, brada sisa. Un mus sabi. A fodu wroko. Arki. Èn a fodu watra. Un mus sabi disi, kon mi gi unu en. Fu wasi wan fodu, wan kiri fodu, wan hownu fodu. A fu teki pemba. Un teki eksi, bruin eksi. Un teki orgeade. Un meki wan watra. Dan wasi. Efu na wan kiri fodu, toch? Altijd yu mus aksi Nana Tata pardon gi den wan san du san den no musu du. Èn yu e aksi pardon gi yusrefi tu. Dan yu e wasi na watra disi. Dan yu e aksi taki meki san kon moro krin gi yu, kande yu no sabi. Èn meki taki den skin ati san yu abi. saka gwe. Te yu du dati, brada sisa, san mi taki now, dan yusrefi o si. Yusrefi o si, o esi esi, na a bere, ati, na a futu, a kindi, a baka, na ini dati o gwe. Yusrefi o si. A sani disi na fa yu e waka miti na fodu. Èn dan yu teki wan eksi, dan yu nyanyan wan lala eksi, wan bruin eksi, dan yu teki tyosada, dan yu dringi a nyanyan fu en. Yu e tere, yu e gi en grani. Yu e waka miti en na a fasi. Want na dati na a fodu wani. Te yu waka miti en, te yu gi en grani, te yu aksi en pardon, san e pasa, san pasa, èn san de now. Èn yu taki nanga krin fu yu ati, krin fu yu anu. Èn yu no mus abi no wan negativiteit na yu tapu. Yu no mus kosi. Want son fu unu lobi taki sani na un mofo zomaar. Mi sabi atibron. Ma efu kon kowru, yu puru na atibron uit yu. Bika konfo no de nanga atibron. Na wi de nanga atibron. A wi e du sani san un no mus du. A unu wani waka dungru pasi. Ma dungru pasi a no fu unu. Dungru pasi a fu konfo. Solanga konfo no gi yu ai, solanga na tata no gi yu ai fu si na dungru, yu no o si. Winsi fa yu omeni muiti yu e du, winsi omeni watra yu wasi, yu no o si. Solanga yu musu krin, yu musu krin inisei fu yu. Solanga yu no sabi yusrefi. Solanga yu sabi taki na kiri fodu san de, mi musu arki den. Mi musu du san e aksi fu a bere. Mi musu du taki kon srafi na a sani disi. Want dati na a bigi sani san a musu du. Want sonten a famiri, arki no. Sonten a famiri taki don go prei kromanti prei. Don prei ala kondre prei. Don du ala so sani. Don go prei. Ma ini a prei san den e prei, pikinnengre lon e dyompo, lon na doti. Fodu mus waka kon, fodu e kon dansi leki law. Ala so sani yu si bika san o pasa. San no musu kon, no e kon. Want dan yu e si bakru waka kon. Dan kande yu e si wan aisa waka kon. Dan kande yu e si wan yorka waka kon. Ala san e waka kon. Ma dan kande yu si a dagu e waka kon tu, dan lolo a doti gi den. Ma te a lolo, toch, no wan sma no e go taki nanga a fodu. No wan sma, den libi en. Dan a sma, a se e opo now, gewoon go sidon a seisei. Dan a si ensrefi e sari. Bika a fodu no, a kiri fodu waka kon, kon sori den taki luku mi de. A mi dyaso, a mi hanka dyaso. Ma no wan sma no e luku en. No wan sma. Ala sma breni. Fa ala sma e luku pe kromanti, apuku, ala so sani, ai, ala so sani den e luku. Dan heri prei san den gi, baka na te ala man e siki. Ala so sani den si. Trawan e verlam, trawan e go na oso. Trawan mus go du operasi. Zomaar operasi. Fu noti noti. Noti noti. Omdat san ede, den sma tranga yesi, den no ben wani arki. Den no ben wani si. A sma san lolo a doti, na wan sma den taki a e law of disi dati e psa nanga en. A lobi konfo sani tumsi, ala so sani, ala so paar excuses, excuses den meki. Na te sani e go fa den no musu go, te sani e pasa nanga den, dan direct a buurvrouw wisi den. Direct a neef wisi den. Direct dati e pasa. Den kisi soro na den futu. Soro no wani tapu. Den kisi suiker, hoge bloed. Un no sabi dati a konfo e kiri fosi den e tyari sani dati kon tu no? Un no sabi no? Un no sabi dati den sani dati na kiri fosi den e tyari den kon? Hoge bloed, suiker. Un no sabi dati no? Un no sabi a sani dati no? Luku, leki fa mi taki a fosi, si a fodu, kiri fodu. A no mama siki a kon, a kanker. Ho! A no mama siki a poti na un tapu. Manipulatie. I go a datra, datra taki yu abi kanker. I go du onderzoek dri, fo, feifi, wan fu den onderzoek e taki yu no abi niks. Of te i go baka, baka tu mun of san so, datra e taki mi no man si niks ini yu. A kanker gwe. A kanker gwe. A datra taki mi no sabi fa a gwe, ma a gwe. San yu leki libisama o go denki? San pasa nanga yu? San yu o denki san e pasa? Sonten fu unu, wi e breiti, a ya gwe, un no e du niks. Un kba. A tori te, a tori tapu. Baka tu mun baka, a so yu e si verschijnselen kon baka fu a kanker. I go a datra, datra taki a sa kon baka. Yu skriki taki fa a kon, a ben gwe toch. Ma san, sonten i go a datra, datra taki a sa no de, datra taki san i du, san i dringi, san, ala sani dati e aksi. Noti mi no du. Ma dan i sabi san e psa toch. Un no e go aksi a famiri. Sonten mi no sabi a famiri. Dati furu fu unu wi abi a problem dati taki yu no sabi yu p'pa famiri of yu no sabi yu m'ma famiri. Ma dan mi o taigi un wan sani, si, brada sisa. A sani dati a wan moeilijk sani, èn a no wan moeilijk sani. Yu mus altijd, winsi yu no sabi yu p'pa famiri of yu m'ma famiri, altijd suku sabi suma na den. Sonten yu no sabi p'pa, dati a wan moeilijk sani baka. Gevaarlijk moeilijk sani. Èn dati e de furu. Mi no sabi mi p'pa. Mi no sabi mi p'pa famiri, srefsrefi, mi no sabi fa. Fa yu e du ini a pisi tori dati? A luku no. Sonten, sonten, yu m'ma no wani taigi yu, no ben wani taigi yu. Ma yu mus sabi taki sonten wan omu, wan tante, wan neef ben yere sowan sani. Taki sowan sma na yu p'pa. Ma dan san yu kan du tu, yu kan aksi yu konfo, den bigi sama fu yu. A kiri fodu o sori yu na a pranasi. O sori yu sonten, sonten na a famiri nen. O sori yu, o tyari yu go. Kande wan dei, wan dei yu waka a strati, yu si wan sama. Dan sma stop yu kande. Dan sma o aksi taki yu na so, yu na so, yu na so. A dape, brada nanga sisa, a konfo sonten hanka na yu, o meki yu sabi na bere. O meki yu sabi na bere, bika san en sabi na bere tru. Luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Te wan sani musu psa, èn un sabi konfo, den no e fergiti. Den go ala sei. Den sabi a heri bere. Toch? Dan densrefi o meki en tru taki yu sabi san yu musu du. Efu a de taki yu musu du sani, gi a kiri fodu, o sori yu. Èn o sori a pasi san yu abi fu waka. Ma a heri sani e kon, yu leki libisama musu kruderi komunikasi nanga yu srefi. Èn yu mus de wan nanga den konfo fu yu. Bika dati na moro bigi sani fu seti na a fodu disi. Fu meki ala sani kon bun nanga fodu, a kiri fodu. Bika leki fa mi taki, a no wan bigi wroko. A no wan bigi wroko. Nono. San na diki wan olo, yu teki wan dedekisi, wan tyuwan, wan udu, fa den kari en, wan udu sneki, of a sori taki luku so yu meki en, so yu meki en, yu poti en, yu tapu en, yu gi wan, fa den kari en, wan singi neti. A no langa, kande 2, 3 yuru singi neti, un singi tamara mamanten, un feni wan presi, un poti en na ondro doti, un wasi. Un wasi, èn efu a wani taki, wi abi fu poti wan nyanyan gi en. Poti wan nyanyan gi en. Efu wan poku, yu mus taigi en taki luku, efu yu wani wan poku, mi n'a moni. Yu mus taigi en mi n'a moni. Un n'a moni. O sorgu. Iniwan konfo, te yu mus du wan sani, brada sisa, den o sorgu taki yu abi a moni. A dido dido, no lon, no bruya. Want efu wan konfo wani yu mus du wan sani, brada sisa, o meki yu du en. A no trobi sortu konfo. Efu a musu de so, taki na dati mus pasa, o pasa. Trutru o pasa. Ala sani e pasa. Na den fasi, na den maniri, na den ten, na den dei. Dan wi leki libisama, un mus sabi taki kiri fodu a wan konfo san de, san ben waka tapu wan dagwe, san wan libisama kiri. Èn wi mus sorgu taki a feni wan bun oso. Èn altijd o suku wan oso. Ensrefi o teki en oso. Ensrefi o waka kon ini a bere taki mi o bari dyaso. Ma dan wi aksi unsrefi, san na e bari tapu a sma san kiri en? A du. A du. Ma sonten a kiri a sama kaba. Want leki fa a sama ogri fu kiri en, dan a sma dati no wani du noti. Dan te a e kon, a no kon srapu tapu a libisama dati. Dan kande a man lengri a sma dati. Kande a sma no man taki, kande a sma no man si. Dan en o go ini a bere, dan o go teki wan. Dan o piki wan. O piki wan san a sabi taki o man tyari en. O piki wan san a sabi a no takru ati. Yu ferstan? A dati a e du. Dan fanafu a pisi dati, o sori a pikin dati, luku so, luku so, luku so, luku so. Ma sonten, sonten leki fa a de, te den sma disi e go taigi famiri, famiri altijd e pusu den gwe. Dan yu leki san na kontro a asi fu a kiri fodu disi, yu abi fu go begi nanga yusrefi, nanga nana tata, nanga den alamala san de ben de bifo, bifo. Dan yu sa kisi yu piki, èn yu sa sabi san yu abi fu du. Na a pasi dati mi e gi unu alamala fu waka, san sabi taki kiri fodu de. San sabi taki te den opo den e si, of te den e sribi den e si na a fodu disi. Èn te wi e si a sneki e law baka, un no mus lon. Un no mus lon, un mus snapu. Want efu a kan sori yu ini yu sribi, a sa kan kon ini yu dre, ini a krin fu sori yu. Bika sonten, sonten sama e si a krin krin, e si a. Kon so den luku, den luku a loktu, a dape a de na plafond. Den luku ini wan, a dape a de. La, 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 la. Dan yu kan sabi taki efu a wani kiri yu, o kiri yu. Efu a wani du yu ogri, o du yu ogri. Ma a no wani du yu ogri ete. A wani tyari na bun pasi fu du. A dido dido a e kon sori den sani. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, abra a fodu tori, a kiri fodu. Un mus sabi tak' ala sani de na yu anu. A no de na no wan tra libisama anu. A no de na yu p'pa anu. A no de na yu sisa anu of yu mama anu. Yu oso na yu oso. Ala sani san e pasa ini yu oso, a yu wan e firi. A yu wan sabi san e pasa. Dan yu wan sabi fa yu mus lusu en. Èn yu o sabi fa yu mus lusu en, fa yu wani, fa yu kan lusu en. Taki nanga yusrefi. Dyalusu o kon. Brada sisa, dan mi o bari ala sma na pe tapu Facebook, YouTube, odi odi, kon poti mi fon ai. Dan hebben we Regina Wortel. Of, sorry, Wortel. Wortel, odi odi, gran respeki, sakafasi. En dan gaan we even snel naar boven, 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 boven. Dan komen we naar beneden. Dan hebben we Gerald Ford, odi odi, brada, respeki, respeki. En dan hebben we J Vincent, dape na Sranan, odi odi, brada, brada. En Bayo, dape na ini Frankrijk. Odi August Favorus, odi odi, lespeki, lespeki, grantangi, grantangi. Odi odi odi, lespeki, lespeki, dan hebben we Shifana. Ya, Shifani, Shifani, Shifani en Shifani, odi odi. Brada sisa, lespeki, lespeki, dan gaan we weer snel naar Ronald Vanel, odi odi, mi kisi yu boskopu, brada, mi o piki tamara. Mi mus du wan toestand even, maar morgen ga ik met iedereen proberen te bellen, mensen, want tra mun, te bigi den libisma na wroko pe mi poti wan 60 day wiki baka tra mun gi mi. Ya, Olivia Ivans dape uit Zuid-Limburg. Odi odi. Thank you, thank you, thank you. Jim Lawrence, dape na Tata Kondre, odi odi. Frans Cairo, odi odi, brada, lespeki, lespeki. Na mama fu obia. Ye, moi tori, moi, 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 grani, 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 alle felicitatie. Bedankt, Letitia Goring. Ik heb je bericht gelezen ook vandaag. Mi no sabi efu mi seni a boskopu kon gi, maar mi luku a tori fu yu. En mi mus hari wan dyen dyen. Henry Denan, odi brada, fa fu yu dape, ala sani bun, respeki, un no taki langa. Mi o sabi fa yu go nanga wroko, ala wroko fu mi. Johnny Joe dape na ini Zwolle, odi odi. Dape, dape, dape nanga moeder. En Melan van der Veer, dat is moeder in Zwolle van John. Odi odi, lespeki grani, lespeki, moeder, ik ben niet vergeten. Over san un taki, mi bel yu baka, dan un kan go over de tori. Hopelijk, a no hopelijk. Morgen, mi pramisi, hè? Nee, nee, nee. Tamara, mi o bel omdat tamara mi musu. Want anders ga ik geen tijd hebben. Lespeki, lespeki, lespeki. Mi musu du san mi abi fu du. Orlando Steinberg, mensen, disi na Borman. Dape na België, odi, odi. Thank you, thank you, brada Ronald. Thank you fu a felicitatie. Thank you, thank you. Ya, Letitia Goren, odi, odi, grani, grani. Kind girl, dape na Arnhem. Lespeki, lespeki. Lespeki, lespeki. Moi tori. Divine, odi, odi na in Amsterdam. Amsterdamsko, Damsko, Damsko. Nesta, Nesta, fa fu yu dape na Amsterdam kondre. Switi, switi, fa wi e nyan makouru, ne prakseri Sranan no de. Brada sisa, bo taigi no de fa, no de a weri kouru dyaso. Èn mi no e go na dorosei te neti, fa mi ben lobi sidon. A kouru, mi no e smoko sigara, no, mi tapu smoko sigara tu, want a man no switi te a man kouru, i sabi toch fu smoko a sigara, dan mi no mag smoko ini sei. Dan now de mi de tapu wan rust nanga mi sigara, maar a e go na, i luku no, brada sisa. A sani na a wil, hè. I mus abi wan sterke wil. Son leisi mi e prakseri, ei, mi o go smoko. No, no. Mi taigi misrefi, ini zomertijd dan wan mi e smoko sigara, ini a wintertijd mi no e smoko sigara. Dan now na wintertijd mi no e smoko sigara. No, mi tapu te tra yari baka. Mi taki tra yari, a wil o sidon, o no, mi opo, o sidon. Daarom te tra yari bigin, mi e taigi a frow tra yari, i no si mi o kon sribi fruku na yu sei, omdati a no ala neti, ala neti ini a zomertijd mi e tan lati, ma mi o kon tapu a sani, want a sani dati no bun, sribi lati. Son leisi na 11 yuru, 12 yuru, 1 yuru, dan mamanten 5 yuru mi wiki go na wroko. Dat is niet goed, hè? Yu e kon owru snel efu yu no e sribi bun. So, brada sisa, odi, odi, odi. Kind girl, odi, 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 odi. Kauna, odi, odi, nanga lespeki mi bari odi na Kauna. Ya, kind girl de na Arnhem en in Kaasman na disi na Kauna, Kauna, Kauna na Kauna, mi na Kauna tu. Mi na fu Kawna sei tu, ma mi no sabi sei fu Kawna. Hello, baba. Divine, odi odi dape na Amsterdam. Nesta, odi odi, lespeki, lespeki. We gaan nog, oh, shit. We gaan gewoon door met de odi odi. Nanga ala lespeki. Ivan Febus, odi odi, grani lespeki nanga sakafasi. Mi denki ben aksi mi wan vraag, yo. Mi no man herinner moro, ma bo luku even snel dati efu kan seti a tori dati san yu ben aksi mi, Ivan. Dan luku Sheila Klas, odi odi. Milan van der Verwerf in Zwolle, dank je, dank je. Frank, oh, sho, sho, sho. Mi no man du mi anders. Franklin Perwijk, odi odi. Dank je, dank je. Marlin Dogman, odi odi. En dan hebben we Batja Mini, odi odi. Jaylon Chin. Laat me zien. What the... Mi e lees even, hè. Batja, ya. Igette Walcott. Haida Emmanuel. Geinsa Menig, odi odi. A sani disi e stoor mi even. Haida Emmanuel, odi odi meneer, odi odi. Titi, ik luister aandachtig, moi, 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 moi. Moi tori. So, let me even kijken wat het is. Mi wan aksi wan sani nanga lespeki fasi, san wan neki zilver keti fa a model fu a keti de. Fu san wan sneki. Wan san, wan aksi wan sani nanga lespeki fasi, san na wan neki zilver keti fa a model fu a keti de. Disi a disi, mi o bel yu, dan mi o taigi san na tori zilver keti, mi no man begrijp san yu aksi mi. My girl, Arnhem, kan je me dit sturen op, yu kan seni disi kon gi mi tapu mi app. San yu aksi mi, mi no man ferstan bun san yu aksi mi. Seni tapu mi app of tapu MSM, tapu Messenger gi mi. Ya, dan mi o piki tapu a tori dati. A kan de sonten mi kan bel yu tu, ya. Lespeki. Mela van der Verweer, Diane Richard, odi odi. Makela, odi odi, dape na Amsterdam, odi odi. Lespeki, lespeki. Mundo Munje dape na Rotterdam, odi odi, odi odi, nanga weli, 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 nanga boi fu. Lespeki na fu mama fu obia. A sani is weri ya. San mi e du anga a sani. Kon luku san na nen san mi e si dyaso. Teplik G, efu mi taki en bun, odi odi. En Craig Westful, odi odi. Sheriff WJ Fopke, odi odi. Anna Roosje, odi odi. Goedemiddag, goedemiddag. Lespeki, lespeki. En Craig Westful, odi odi. En Anna Roosje, odi odi. En Marjorie Springer, odi odi sisa, fa yu dape, fa ala sani switi, ala sani bun. En Sranan Uma, odi odi. Regina Mortel, odi, ya, Mortel, odi odi. Of de Wortel, odi odi. En dan hebben we even Kathleen Blokland, odi odi. En dan hebben we Honda Vient, odi odi, Carmelita Held, odi odi, lespeki, lespeki. Nanga sakafasi, even terug, even terug, bij mijn ding. A muis mi e du wan weri sani dyaso, mensen. Daarom mi e go pikinso slow, slow, want mi no misi no wan sma. En dan gaan we terug. Brakas. Gadu, odi odi. Lespeki, lespeki, bra. Shirley Oliveira Stewart, odi odi. Grani nanga lespeki anga sakafasi. Yao Jupiter, odi odi. Lisha Prince, odi odi, dape na Sranan kondre, lespeki, lespeki. Caroline Rupchan, dape na Sranan, moeder Feira, op Commewijne, anga Glenn dape, alamala dape na Sranan kondre, odi odi. Lespeki na a mama fu obia. Moi, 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 moi. En dan hebben we Sheila Klaas. Bedankt. Cecilia Breinhard, bedankt. En Teplik, odi, odi. No, no, moi, moi, moi. Fabian. Wat is dat ding? Fabian Asidi, odi, odi. Meyane Nana Anamna, odi, odi. Kenneth Pina dape na Utrecht, famiri, Fabio, Fabio, ala sani bun. Mili Mon, is het Mompi? Mompi, odi, odi. Mensen, even mi aya bron mi even. Siegfried Verband, odi, odi. Koloku even san brada skrifi. Nanga tangi mi e lespeki brada, odi, odi. Grani, grani, Rodney. Rodney. Koloku san skrifi. Bafio. Koloku bun. Bafio, woko san het is brada, mi no sabi san na wortu dape. Lespeki, mi no sabi, verontschuldiging. Rodney Bafako, o fa den de, i sa taigi mi baka, yongu, a mi disi were de, yongu. Melvin Charles, odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi, dankjewel, dankjewel. Nesta Kimbra, wanneer kom je een keer naar NL, dan wil ik jou persoonlijk zien. Vele dingen heb ik van jou geleerd en ben een heel stap verder. Bedankt. Dank je, graag, graag, graag. Nou, sisa Nesta, mi no sabi. Volgend jaar. Anga, efu ala sani waka bun, tra yari ben ik Suriname, middel juli, ma mi no sabi fa a grontapu e waka now, fa ala sani e go now de. Hopelijk mi kan, maar Nederland weet ik niet, moet ik even kijken san den man e du dyaso, efu mi kan kisi a vakantie fu go. Efu na tata poti wan tra sani na mi dei, dati mi pasi tra yari, dan ben ik in Nederland. Ik wil ook heel gauw in Nederland komen, want wan lo sma wani mi kon dape, maar het gaat nu een beetje weer nu. Met deze nieuwe gekke werk wat ik heb. Brian Brav, odi, odi. Lespeki, lespeki. Missy Melan, odi, odi. En dan gaan we snel naar Proud Prince, odi, odi. Melvin W. Serrel, wachten op je bezoek. Ja, ik kom heel gauw als het moet. Brigitte van Halen, odi, odi. Peter, no, no, is dat Peter? Peter Denswil. Justa. Mary, Mary, Mary. Of Mar 77. Vin. Niet dat wat betekent. Maar dat heb ik gevonden daar zo. En dan ga ik snel, snel. Diane Richard, odi, odi. Sonja Boekstam, odi, odi. Nesta weer, odi, odi. Ja, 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 tuurlijk, tuurlijk. Daniel Schot, odi, odi. Mijn muis gaat weer gek doen. Sonnebloem, odi, odi. Shin Kisa Jones, Linger, Ryan is Rosalie, Greta, ala den nen, Tepgel baka omhoog op andere pagina, niet hier in de chatroom, maar wel bedankt. Oké, mooi tori, mooi tori. Ja, ja, ja. Stuur dat voor me, dan kunnen we praten daar, Peter. Oh, Peter Knap. Odi, odi, dati na Kern dape na ini Tata Kondre, mi no sabi so foto fa foto fu den fa den man. Kern, odi, odi. Jongen, a mi sisa, mi were de tide yara. En dan hebben we Ichen Vizi, hoe kan ik in contact komen? Heel eenvoudig, brada of sisa. Mi de tapu YouTube. Ga naar WhatsApp. Mijn nummer na, gelukkig heb ik geschreven, ja, zo, hè. Mijn nummer is, even snel, 856 856 294 8807. Mi plaats mi nummer tapu a chat now, dan yu kan si mi nummer now de, brada. Dan yu kan contact mi dape. Ya. Programma hier op YouTube staat. Ya, moi, moi tori, Nesta. Moi, moi, moi. Thank you, thank you. Sherry Beauty, odi, odi. Laat me snel even weer naar beneden gaan. Dan kom ik van beneden naar boven. Ryan Dan Shano, odi, odi. En dan heb ik Nesta, Nesta, Nesta. Michaela, Michaela, Gilly, Rylan, Cecilia Brainard en Anna Roosje. Mensen, dat zijn al die namen. Lespeki, grani, sakafasi, mi no kari un nen. Mi e bari un dyaso toch, wan bigi odi anga saka, anga sakafasi. Om met mij in contact te komen, je kan naar WhatsApp gaan of sms en poti mi nummer dape. En op YouTube, je kan si mi nummer dape en send een bericht to YouTube toe, je kan doen dat toe. Dan maak ik contact met jullie allemaal die me willen spreken. Maar we geven jullie maar een beetje tijd fu du dati, ja. Maar we zien elkaar. Of we praten met elkaar. Brada, sisa, mi wani taki un grantangi fu a dei disi, dati un teki a ten fu kon arki a program. En mi e bari odi gi den konfo fu unu nanga lespeki nanga sakafasi. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. En mi piki fu liba e bari un dape wan bigi odi, en titi anga ala den konfo fu en anga nan tata, mi e bari un wan bigi odi fu tide a sonde disi, 7 november 2021, brada nanga sisa. Odi, odi, odi.